Dwi'n dod o Gaerdydd yn reiddiol o Lynisien. Yn reiddiol, dwi'n dod o Gasnewydd. Dwi'n dod o Ferthyr Tydfil. Dwi'n dod o Santa Fe, New Mexico. Dwi'n dod o Poznań yn Gwlad Pwyl yn wreiddiol. Y llynedd penderfynais I symud yn ôl I Gymru o'r America a'r dysgu Cymraeg eto. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 6 blynedd. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 8 mlynedd. Dwi'n dysgu Cymraeg ers tua 5 mlynedd. I've been learning Welsh since last week, so for 8 days. Yeah. I'm really enjoying the course and how they teach Welsh because you get to interact with a lot of people, you get to speak a lot and you're put in situations where you have to think on your feet. I'm Sarah and I'm learning Welsh because I need it to help with my research. Caerina dwi a dwi'n dysgu Cymraeg achos mae'r iaith yn ddiddorol iawn. Steve dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n mwynhau yr iaith Cymraeg. Ed dwi a dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n eisiau dysgu rhywbeth newydd. John dwi'n dysgu Cymraeg achos mae Cymraeg yn bwysig I Gymru.